Hi everyone, welcome back to it. Welcome back to my YouTube channel. Boom! Kwaphinda kwaumatrasi another day, another video. So ulula lo siwulula ngabani. By the one and only Nandipha Makudumana Likudumela lakhe Thabo Bester. So guys, ilantuka episode has been at kulantuka ku Netflix. So thathe ixesha nayibukela ilantuka documentary the beauty and the best. Yo, okay guys, a lot has happened after nje ukubanjwa kwabo. Okay, last time bendisitsho ke ulantu kuThabo Bester bengafuni uba irelease ilantu ke i-documentary because andiyazi izamosha ilantu case and stuff. But ke eventually I think uNandipho yazinikeza i-rights kuba ingalantuka inga-erish ilantuka i-documentary ku-Netflix. So eyona nto endaphuma nayo phaya ezinye izinto ewe ke usually zizinto bezihleli sizazi bezihleli zikhona like kwi-internet. So eyona nto ebinew kum ngulaa mfana uNdwandwa, andilibe igama lakhe but nguNdwandwa sename yakhe, itshomi kaNandipha Makudumane, itshomi kaNandipha Makudumane. But ndithandile indlela laa mjija ebengayo, indlela athethe ngayo that was so articulate, uhlobo abalisa ngalo, very good at narrating a story. Senba uyamameleka umjija, akayikwenzi ube quick to judge. Angingomntu okhawulezisayo ujaje ke mna, I have to listen. I think ndiwela mntu onenkani kakhulu, nayo inkani andifuni uxoka. Thomas is me Thomas. Oh, okay. Oh, okay guys, enye into eyavela Pearl Thusi sana, Pearl Thusi yena yedwa. So uPearl Thusi uvelile phaya kwi-diaries. I think lani ingathi unikeza i-diary uba wamdibene njani. So uthi waseyisukudibana nayo laa nto kuThabo Bester. So abantu baphambene kuthiwa you lie baby girl, another gig for you, it's another gig. Njani uPearl wathi gcise yo guys nisale sasha ngemisamariya elungileyo. uPearl uthi wamnikeza laa ntuka iBhayibhile ulaa nto kuThabo Bester. Uthi wamnikeza iBhayibhile guys, emvulele imesi. Yo, emvulele imela guys, like okapsu kwathandazelwa kwathini. But into endiyibonileyo uba uPearl Thusi uzama usibonisa uba ungumntu otshintshileyo. Oh okay guys, njengoba abantu bekhalazela uPearl Thusi but nolantuka uHappy Simelane, she was there balisa her side of story uba udibana njani noThabo Bester and stuff. So naye wa-approachwa ngomnye wabantu baye ba-approachwa for ilantuka for umsebenzi, for ipresenter yena kuthiwa ezokwenza ii-millions ke ngolantuka ngonyaka. So kuye zange yenze isense, so waphela engaplayanga aze eCape Town for this business deal to